tidak digalakkan untuk mengadakan interaksi dengan al-jin. Kecuali orang-orang yang ada kelebihan tersendiri seperti Nabi SAW ataupun orang-orang yang khusus daripada golongan para aulia tentunya. Tapi tidak digalakkan untuk kerap atau untuk ada communicate ataupun tolong-menolong dengan al-jin, karena masing-masing diciptakan oleh Allah dalam alam yang berbeza dan segala keperluan manusia ada pada manusia dan segala keperluan jin ada pada bangsa jin. Di dalam jin ada pendakwahnya, ada ulamanya, ada muftinya. Manusia pun juga begitu. Jangan sekali-kali manusia datang kepada jin minta fatwa. Demikian juga jin hendaklah merujuk kepada bangsanya sendiri untuk mendapatkan fatwa. Mungkin ada perkara-perkara yang sesuai dengan alamnya yang kita tak tahu. Kalau tidak, untuk apa adanya hijab, adanya barzakh yang memisahkan kita dengan jin kalau kita nak masuk atau dia nak masuk kepada tempat kita. Walihada ketika ada jin masuk kepada alam manusia, akan tertakluk kepada jin itu apa yang berlaku kepada manusia. Yakni, kalau jin menyerupai manusia, kalau kena senjata tajam akan terluka seperti mana kalau manusia terkena senjata tajam. Dia akan tertakluk bentuk fisikalnya seperti mana manusia. Walihada di zaman Nabi SAW terdapat beberapa perkara yang berlaku yang terkait dengan al-jin. Salah seorang yang membunuh ular di rumahnya, ternyata ular itu adalah jin. Ketika dibunuh, ular itu mati, yakni jinnya itu mati. Seperti mana ular biasa dipukul dengan sesuatu yang berat akan mati, ketika jin berubah kepada bentuk ular, terkena benda yang berat pun juga mati seperti mana ular biasa. Yang pada akhirnya bangsa jin itu tuntut kepada orang yang membunuh, yang akhirnya orang itu pun juga mati. Dan Nabi SAW ketika mendapat kabar yang demikian mengatakan kalau dinampak binatang di rumah ataupun di tempat yang tak selalunya binatang akan ada di tempat itu, diiklankan, diminta izinkan dulu kalau kamu jin pergi dan menghilang, supaya kita tidak membunuh kepada makhluk yang akan dianggap kita melangkahi haknya dengan kita tidak membolehkan untuk membunuh kepadanya. Ini kalau berlaku di tempat yang tidak mungkin di tempat itu akan adanya hayawan tersebut. Tapi kalau di hutan ke atau di mana ke, perkara yang tempatnya memang kerap akan ada binatang-binatang tersebut. Di zaman Rasulullah SAW, Nabi pernah menugaskan Abu Hurairah untuk menjaga Baitul Mal. Untuk menjaga Baitul Mal, yakni simpanan harta kaum muslimin. Malam itu ada seorang curi makanan, ditangkap oleh Abu Hurairah. Kata Abu Hurairah, aku report kamu kepada Rasulullah. Dia mengatakan, aku ini susah, aku tak ada makan berapa hari. Falhasil tipu kepada Abu Hurairah. Abu Hurairah hatinya lunak, lembut, maka dimaafkan. Esok hari jumpa dengan Nabi. Kata baginda Rasulullah, apa yang berlaku kepada orang yang kau tangkap semalam? Kata Abu Hurairah, ya Rasulullah, orang itu mengeluh kelaparan dan kesusahan, aku lepaskan. Kata Nabi, malam ini dia akan balik lagi curi. Abu Hurairah dapat tahu, standby. Orang yang sama semalam curi balik, kena tangkap kali yang kedua. Kali ini kata Abu Hurairah mengatakan, aku report kamu kepada Nabi. Katanya dia mengatakan dengan cara 1001 alasan, dilepaskan kali yang kedua. Sampai ketiga kali kata Nabi dia akan balik malam ini. Abu Hurairah tangkap kali yang ketiga. Kata Abu Hurairah, kali ini tak ada maaf bagi kamu. Kata orang yang ditangkap itu, mahukah kamu kuberitahukan tentang satu amalan yang kalau kamu buat, kamu tak akan didekati oleh syaitan. Tapi syaratnya kau lepaskan aku. Kata Abu Hurairah, ini trade in yang oke lah, sebab dia dapat amalan yang boleh terselamat daripada didekati oleh syaitan. Siapa mau dekat dengan syaitan? Ada yang mau? Kata Abu Hurairah, oke. Dibagi tahu kalau kamu hendak tidur, bacalah ayat kursi. Esok hari jumpa dengan Nabi SAW.
kata baginda Rasulullah setelah diberitahukan oleh Abu Hurairah tentang amalan tadi, kata baginda Rasulullah, sadaqaka wa huwa kadzub. Dalam hal ini dia punya kata-kata betul walaupun dia pendusta. Yakni gelaran yang diberikan oleh Nabi kepada syaitan, pendusta. Tapi dalam kes ini betul. Dia berkata betul, dia tahu, dia sedar. Kalau tidak maka diserahkan kepada Nabi, akan dihukum oleh Nabi walaupun dia syaitan. Maka dia lebih baik melepaskan diri dengan Abu Hurairah daripada ditangkap oleh Abu Hurairah, direportkan kepada Nabi. Ketika ditangkap oleh Abu Hurairah, dia tak boleh berubah terus menghilang begitu saja, sebab dia berubah kepada wujud manusia. Kalau pencuri masuk kena tangkap, ya kena tangkap. Syaitan ketika berubah menjadi seseorang mencuri, ketika ditangkap dia tak boleh lepaskan diri, tak boleh menghilang begitu saja. Makanya dia merayu kepada Abu Hurairah supaya dilepaskan. Kata Nabi, orang yang kamu tangkap semalam itu adalah syaitan.